Elle mourut les yeux grands ouverts, sans jamais les fermer. Ce qui se passa ensuite bouleversa tout un village. Un à un, les coupables tombèrent, maudits par le regard d'une jeune fille ensevelie dans le silence. Vous ne devinerez jamais qui fut le dernier à tomber. Malikika Otima était le genre de fille dont on parlait avec chaleur. Dans le paisible village de Nurero, où chaque matinée commençait au son des tambours et dans l'odeur du maïs grillé, Malikika se démarquait, non pas par ses efforts, mais par son incapacité. Elle était douce, gracieuse et son cœur débordait d'amour. Quand quelqu'un était malade, Malika lui apportait de la soupe et du réconfort. Quand les enfants pleuraient, sa voix les apaisait. Même les animaux semblaient la suivre partout où elle allait. On disait souvent que Malika était l'esprit de la lumière sous forme humaine. Son père, le vieux Jamako, était un homme calme et humble qu'il avait élevé seul après la mort de sa mère. Il vendait des cannes sculptées à la main au marché et était respecté de tous. Malgré leur pauvreté, leur foyer était rempli de rire et d'amour. Malikika ne se souciait ni de la richesse ni des beaux vêtements. Sa joie provenait de l'entraide, du sourire aux inconnus et de la danse pieds nus lors des fêtes. Sa présence inspirait aux autres le désir de s'améliorer. Mais tout le monde ne partageait pas cet avis. Son cousin Kabila, qui vivait à quelques huttes de là, observait Malikika d'un œil différent. Elle souriait en public, mais bouillonnait en silence. Kabila avait toujours rêvé d'être admiré, choisi, aimé comme Malikika. Mais malgré tous ses efforts portant des robes éclatantes, parlant plus fort que tout le monde, elle était toujours reléguée au second plan. Et plus la lumière de Malikika brillait, plus sa jalousie grandissait comme un feu caché sous les cendres. Pour le village, Kabila n'était qu'une jeune femme comme les autres. Pour Malikika, elle faisait partie de la famille. Malikika l'aimait comme une sœur. Elle partageait sa nourriture, l'invitait à chanter et lui avait même offert une de ses rares robes. Mais la gentillesse ne signifie pas grand-chose pour un cœur déjà empoisonné par l'envie. Kabila ne voulait pas des cadeaux de Malika. Elle voulait sa place, et au fond d'elle-même, elle croyait pouvoir la prendre, quel qu'en soit le prix. Ce qui blessait le plus Kabila, c'était la facilité avec laquelle Malikika était adorée. Les anciens lui demandaient son avis. Les jeunes hommes faisaient la queue juste pour porter ses cruches. Et lors des fêtes du village, même le chef remarquait sa beauté. Pire encore, Malika n'affichait pas d'orgueil. Elle restait humble, ce qui la faisait aimer encore plus. C'était insupportable. Un après-midi, Kabila se tenait derrière sa hutte, écrasant des feuilles sèches dans sa main, tout en regardant Malikika rire avec un groupe d'enfants. Son visage était calme, mais son esprit s'emballait. « Elle ne mérite pas tout ça », se murmura Kabila. « Ce devrait être moi. » À partir de ce moment, quelque chose en elle changea. Son sourire devint plus vif. Son regard plus froid. Tandis que Malikika dansait de joie, Kabila complotait en silence. Ce qui n'était au départ que de la jalousie se transformait en danger. Mais personne ne l'avait vu venir. Ni les anciens, ni les villageois, pas même Malikika elle-même. Parce que parfois, les cœurs les plus généreux sont les cibles les plus faciles. Et parfois, l'amour et la lumière deviennent la raison pour laquelle on veut vous voir partir. Dans le calme de Nurero, une tempête se préparait, et Malikika en était le centre. Le village de Nurero était en effervescence. C'était l'heure de la grande fête des moissonneurs, le plus grand événement de l'année. Des tissus colorés étaient suspendus entre les palmiers. Des marmites mijotaient des ragoûts épicés, et le son des tambours résonnait dans les champs. Les guerriers polissaient leurs boucliers. Les danseurs répétaient sur la place. Les enfants couraient à travers le marché avec de larges sourires. Tout le monde attendait le festival avec impatience, surtout de voir Malika, le joyau de Nurero, sous les projecteurs. Les hommes des villages voisins venaient juste pour l'apercevoir. Les chefs offraient des cadeaux. Les chasseurs se vantaient de leur proie. Les commerçants apportaient des bracelets en or. Mais Malikika ne prêtait aucune attention au bruit. Son cœur avait discrètement choisi un homme, Tambo, un humble sculpteur qui sculptait la beauté dans le bois brisé. Il n'était ni riche ni puissant. Ses mains étaient rudes, sa voix douce et sa hutte était petite. Mais il avait quelque chose de rare, la vérité dans son regard. Malikika la voyait, et en lui, elle voyait la paix. Alors que l'amour naissait discrètement entre eux, Kabila regardait, les poings serrés. Sa jalousie brûlait plus que jamais. Debout devant son miroir, elle se tortillait les cheveux et pinçait les lèvres de colère. « Pourquoi elle » cracha-t-elle dans un souffle.
Pourquoi devrait-elle tout avoir, l'amour, le respect, l'attention, et moi? Je ne suis rien. Kabila ne pouvait plus se cacher derrière des sourires polis. Son envie était devenue une flamme qui exigeait l'action. Elle se regarda et murmura avec un sourire glacial. Je serai la fleur devant laquelle ce village s'incline, même si je dois creuser sa tombe moi-même. Le plan se forma lentement, comme un poison qui coule goutte à goutte dans une coupe. Elle savait que la gentillesse de Malika la rendait trop confiante. Elle savait que les anciens du village adoraient Malika, mais qu'ils avaient une faiblesse, le chef Kinda. Le chef Kinda était un homme vieillissant, autrefois respecté, mais qui cherchait désespérément à conserver son pouvoir. Son regard, voilé par les années, s'attardait encore sur les jeunes femmes, et il avait toujours observé Malika avec plus que de l'admiration. Il la désirait, non pas pour son esprit, mais pour sa jeunesse. Kabila vit cette soif et la nourrit. Elle commença à rendre visite au chef au crépuscule, feignant de lui demander conseil. Elle portait des vêtements plus doux, proféra de doux mensonges et empoisonna lentement son esprit de parole. Elle se moque de toi, chef, dit-elle un soir. Elle te traite de vieux fou dans ton dos. Elle dit que même un chien aveugle serait de meilleure compagnie. L'orgueil de Kinda fut atteint. Ses yeux se plissèrent. Kabila se pencha plus près. Elle ne t'aimera jamais. Mais je peux t'aider à la faire tienne, si tu me fais confiance. Le chef ne dit rien, mais la graine avait été semée. Kabila sourit, consciente de la tempête qu'elle avait déclenchée. Et tandis que le village célébrait les tambours et les récoltes, des ombres commençaient à grandir derrière le rideau du pouvoir. Malikika, dans son innocence, dansait librement. Mais derrière elle, la trahison s'activait déjà, tel un serpent dans l'herbe. Silencieuse, mortelle et prête à frapper. Le cœur de Kabila était devenu de pierre, et sa soif de pouvoir était plus forte que sa conscience. Elle rencontra à nouveau le chef Kinda, cette fois non pas avec des mots doux, mais avec un accord imprégné de méchanceté. Sa voix était froide et ferme. « Donnez-moi des terres. Donnez-moi de l'or. Faites de moi votre seconde épouse de prestige. Et en échange, je vous donnerai Malikika, même si elle refuse. » Le chef Kinda, déjà meurtri par l'orgueil et avide d'un dernier avant-goût de la jeunesse, hocha la tête sans hésitation. Ses doigts ridés se crispèrent en poing. Si Malika refusait de se soumettre, il la forcerait. Et Kabila serait la corde. Le plan fut rapidement mis en œuvre. Quelques jours avant la fête des récoltes, alors que les tambours résonnaient dans le village et que tout le monde s'affairait aux préparatifs, des soldats firent irruption dans la hutte du vieux Jamako. Ils l'emmenèrent sans explication. Les villageois, sous le choc, le virent traîner sur la place du marché, accusé d'avoir volé des sacs de céréales royales destinés à l'entrepôt du chef. Le vieux Jamako cria son innocence, mais personne ne l'écouta. Kabila se tenait à proximité, feignant de pleurer, mais ses yeux brillaient de victoire. Le châtiment fut annoncé avant le coucher du soleil. La mort par pendaison à la pierre du village. À moins que Malika n'accepte d'épouser le chef Kinda. La nouvelle la bouleversa comme un arbre qui tombe. Ses mains tremblèrent. Ses genoux cédèrent. Le monde tournoya autour d'elle. Elle courut au palais du chef, implorant la vie de son père. Mais le chef, assis sur son tabouret comme un lion, sirotait du vin de palme, la fixant sans émotion. La voix de Malika se brisa. « Il est assez vieux pour être mon grand-père. » De l'ombre, Kabila s'avança, le sourire empreint de poison. « Mieux vaut une épouse qu'une orpheline, » murmura-t-elle. Malikika regarda sa cousine dans les yeux, cherchant la clémence. Elle n'en trouva aucune. Le lendemain, le village se rassembla. Ils pensèrent que c'était pour la fête. Mais au lieu de tambour, ils entendirent le silence. Au lieu de danser, ils virent Malika marcher lentement vers le palais, vêtue d'un simple tissu blanc, les yeux creux, l'âme en berne. Le chef, debout à ses côtés, souriait, ses dents pourries. Et bien que les rites du mariage eussent été célébrés, aucune joie n'était présente. Les gens regardaient en silence, confus, le cœur brisé, mais trop effrayés pour parler. Malikika était devenue une épouse, non pas d'amour, mais de chantage. Elle ne pleura pas, pas devant eux. Mais cette nuit-là, derrière les murs du palais, elle fixa la lune, les yeux ouverts, immobile. Elle ne fit aucun bruit, mais son silence était criant. Son cœur battait plus lentement. Quelque chose en elle était en train de mourir. Non pas son corps, mais son esprit. Et Kabila, elle se tenait sur le balcon, désormais drapée d'or et enveloppée de victoire.
Mais ce qu'elle ignorait, c'est ceci. On peut voler une couronne. On peut même briser une âme. Mais on ne peut pas faire taire le destin. Et le destin de Malikika ne faisait que commencer. Le jour du mariage arriva, mais on aurait dit des funérailles. Le ciel au-dessus de Nurero était gris, comme si les cieux eux-mêmes refusaient de bénir l'union. Malikika marchait lentement sur la place du village, ses pieds traînant dans la poussière. Il n'y avait ni musique, ni rire, ni joie. Elle ne portait pas de robe blanche, seulement un simple tissu incolore. Ses cheveux étaient détachés, intacts. Son visage était dénué de tout sourire. Les villageois bordaient le chemin en silence. Certains baissaient les yeux de honte. D'autres chuchotaient derrière leurs mains. Quelques-uns riaient, se moquant de sa disgrâce. Tando se tenait caché derrière la foule, la poitrine serrée par la douleur. Ses poings étaient serrés, ses ongles s'enfonçaient dans ses paumes. Il voulait courir vers elle, se battre, crier. Mais que pouvait faire un pauvre sculpteur contre le chef et ses gardes? Ses yeux se remplirent de larmes qu'il ne pouvait essuyer. Son amour était donné à un homme qu'elle n'avait pas choisi, et il était impuissant. Dans la cour du palais, le mariage se déroula sans musique. Les tambours ne battaient pas. Les danseurs restaient immobiles. Le prêtre prononça les paroles du mariage rapidement, comme pour mettre fin à la honte au plus vite. Le chef Kinda se tenait fièrement aux côtés de Malikika, mais elle ne le regardait même pas. Ses yeux restaient fixés au sol. Le festin commença peu après. Des assiettes de viande rôtie, de poissons frits et de fruits sucrés circulaient. Le vin de palme coulait à flots. Les invités riaient, essayant de faire semblant que tout allait bien, mais la joie était feinte. Une ombre planait sur toute l'assemblée. Malikika était assise à la table d'honneur à côté du chef, son assiette intacte. Elle ne mangeait pas. Elle ne parlait pas. Elle ne pleurait pas. Son regard était perdu, les doigts figés sur ses genoux. Son cœur avait été arraché de sa poitrine. Et maintenant, elle n'était plus qu'une coquille vide, respirant mais pas vivante. Alors Kabila se leva, vêtue de tissus éclatants, des bracelets en or aux poignets et un sourire crispé aux lèvres. Elle leva sa calebasse de vin. À la chute d'une étoile, cria-t-elle, et à l'ascension d'une autre. Quelques invités applaudirent maladroitement. D'autres baissèrent les yeux, honteux. Malikika ne broncha pas. Elle ne sia même pas. Mais ses yeux silencieux et puissants brûlaient. Non pas de tristesse, mais d'une fureur que personne n'avait vu venir. Elle gardait la tête haute, refusant de verser une seule larme devant ses ennemis. Mais intérieurement, une tempête grondait. Kabila avait tout pris. Son amour, sa paix, la sécurité de son père, sa liberté. Mais elle n'avait pas pris son esprit. Pas encore. Et tandis que la nuit avançait et que les faux sourires s'étiraient sur les visages fatigués, Malikika resta assise, silencieuse et forte. Car parfois, le cri le plus fort vient d'une femme qui ne dit rien du tout. La nuit se calma, les rires artificiels s'estompant tandis que les étoiles parsemaient le ciel de Nurero. Le palais se vidait lentement, mais Kabila restait sur place. Elle s'avança vers Malikika, 2 tasses à la main, un sourire d'une douceur esséurante. Sa voix était douce, presque enjouée. « Un toast entre cousins, dit-elle. En souvenir du bon vieux temps. » Malikika la regarda, silencieuse. Ses yeux ne trahissaient aucune peur, juste une force tranquille. Lentement, elle tendit la main vers la tasse. Elle connaissait le sourire de Kabila. Elle connaissait son poison. Mais elle but quand même. Une lente gorgée, amère, piquante, mauvaise. Les yeux de Kabila brillèrent de triomphe l'espace d'une seconde. Juste une seconde. Les minutes passèrent. Le souffle de Malikika devint court. Ses mains tremblèrent. Puis son corps se raidit. Ses jambes cédèrent. Elle tomba au sol, les bras tendus comme un oiseau perché en plein vol. Des halètements résonnèrent dans la cour tandis que les serviteurs se précipitaient. Mais les yeux de Malikika ne se fermèrent pas. Ils étaient grands ouverts et figés, comme des fenêtres sur quelque chose de plus profond. Sa poitrine cessa de se soulever. Ses lèvres pâlirent. Mais ses yeux, fixes, immobiles et terrifiants, se fixaient sur chaque âme autour d'elle. Le chef Kinda recula en titubant, sa coupe lui échappant des mains. Elle se brisa au sol, et il s'effondra sur son trône, pâle et tremblant. Les villageois hurlèrent. Les serviteurs s'enfuirent. Même les gardes reculèrent d'un pas. Personne n'osait la toucher. Puis, d'un souffle si faible qu'il agita à peine l'air, Malikika parla. « Mes yeux,
murmura-t-elle d'une voix à peine perceptible. On verra bien. Vous tomberez. Tous, un par un. Et puis, le silence. Son esprit s'en alla, mais ses yeux restèrent ouverts. Observant. Attendant. La cour semblait plus froide. Le vent tourna. Et au plus profond de la nuit, les habitants de Nuréro murmurèrent ce qu'ils avaient vu. Une fille morte les yeux écarquillés. Une malédiction était née. Une âme trop lésée pour trouver le repos. Et la vérité pesait lourd dans l'air. Malikika était peut-être morte, mais elle n'avait pas disparu. Pas encore. Lorsque Malikika rendit son dernier soupir, un lourd silence s'abattit sur le village. Les anciens se rassemblèrent, le visage sombre, s'apprêtant à lui fermer les yeux, un ultime acte de paix, croyait-il. 3 sages pressèrent doucement ses paupières, espérant apaiser son esprit agité. Mais malgré tous leurs efforts, ses yeux se rouvrirent, obstinés et inflexibles, comme s'ils gardaient des secrets que personne ne pouvait comprendre. Ils essayèrent encore et encore, mais en vain. Ses yeux refusaient de se fermer. Le cœur lourd, ils transportèrent le corps immobile de Malikika jusqu'au plus ancien quartier de Nuréro, sous le vieil arbre-ange. Cet arbre était sacré, symbole d'unité et de force pour des générations. Ils l'enterrèrent là, espérant que les racines et la terre berceraient son esprit et lui apporteraient la paix. Mais à partir de ce jour, le village commença à changer. L'air près du ange devint froid et lourd. Les oiseaux, autrefois vifs et doux, cessèrent de chanter dans ses branches. Même les doux vents qui autrefois dansaient à travers Nuréro hésitaient maintenant, murmurant autour de la tombe sans jamais la toucher. Le village semblait différent, inquiet, comme si l'esprit de Malikika persistait, agité et observateur. Nuit après nuit, les villageois recommencèrent à faire le même rêve. Ils voyaient le visage de Malikika, pâle et immobile, mais ses yeux grands ouverts, perçant l'obscurité. Elle n'était pas qu'un souvenir ou un fantôme. Elle était un avertissement, un rappel que justice n'avait pas été rendue. Ses yeux suivaient chacun de leurs mouvements, les tenant responsables des torts commis. La peur se répandit silencieusement à Nuréro comme une ombre rampant sur les collines. Ceux qui avaient ri de son sort regardaient maintenant par-dessus leur épaule. Les mères serraient leurs enfants contre elles. Les hommes restaient éveillés plus longtemps, hantés par le regard d'une fille morte sans jamais fermer les yeux. L'histoire de Malikika n'était plus seulement une tragédie. Elle était devenue une malédiction murmurée par les anciens, un secret connu de tous. Ses yeux, grands ouverts dans la mort, étaient le signe que son esprit était loin d'être éteint. Le village savait au fond de lui que ceux qui lui avaient fait du tort paieraient. Et ainsi, la vie à Nuréro ralentit. Les récoltes diminuèrent. La joie s'estompa. Chaque ombre semblait cacher un avertissement, car les yeux de Malikika observaient sans cesse, sans jamais se fermer, attendant le jour où justice serait rendue. Un par un. Une semaine après l'enterrement de Malikika, le silence pesait sur Nuréro comme un lourd manteau. Les villageois tentèrent de revenir à la normale, faisant semblant de ne pas sentir le poids de ses yeux. Mais quelque chose avait changé. Le chef Kinda fut le premier. Un matin, il sortit de sa hutte, les pieds ne touchant que le sol sec et ferme. Pourtant, comme tiré par des mains invisibles, il glissa. Son crâne heurta une pierre pointue. Le sang coula dans la terre. Lorsque son corps fut retrouvé, ses yeux avaient disparu, arrachés. Des corbeaux tournoyaient au-dessus, leurs plumes noires comme la culpabilité. Les murmures se répandirent rapidement. Malikika est maudite, disait-il. Elle veille. 3 nuits plus tard, la chèvre préférée de Kabila, celle qu'elle considérait comme la fierté de sa maison, poussa un cri si glacial qu'il glaça l'air. Les gens se précipitèrent dehors, pensant qu'un voleur était arrivé, mais ce qu'ils virent fut pire. La chèvre était en feu. Ni à cause d'une torche, ni à cause de la foudre. Juste des flammes jaillissant de son corps, illuminant la nuit sans raison. Kabila essaya de parler, mais aucun son ne sortit. Ses lèvres tremblèrent. Ses genoux cédèrent. Elle rampa à l'intérieur, les yeux écarquillés de peur. Ce matin-là, des enfants commencèrent à chuchoter dans les coins du village. Malikika veille, dit l'un d'eux. Elle voit tout, ajouta un autre point. Les anciens leur dirent de se taire, mais la peur s'était déjà répandue. Elle était dans les yeux des paysans, dans les mains des joueurs de tambour, dans le dos des mères protégeant leurs enfants. Personne ne voulait admettre ce qu'ils ressentaient. Les yeux de Malikika étaient encore ouverts, non seulement dans sa tombe, mais dans l'air, le ciel et leurs rêves. Tando, désormais silencieux et vide, trouva refuge dans son article.
Il disparut des rues et ne réapparut qu'une seule fois, portant une statue en bois sculptée de mains tremblantes. C'était elle, Malikika. Ses yeux écarquillés, sculptés avec une telle netteté qu'il semblait vivant, observaient tous ceux qui passaient. Il plaça la statue devant l'arbre-ange. Personne n'osa la toucher. Cette nuit-là, aucun battement de tambour ne se fit entendre à Noro. Les anciens, nerveux et fatigués, se rassemblèrent et tentèrent de calmer les gens. Ils disaient « Oubliez ce qui s'est passé. Laissez le passé reposer. » Mais comment oublier les morts dont les yeux ne se sont jamais fermés? Comment ignorer les flammes sans feu, les morts sans raison et les enfants trop effrayés pour dormir? Le village savait ce que les anciens ne diraient pas. La malédiction de Malikika avait commencé, et elle ne s'arrêterait pas tant que justice ne serait pas faite. Un par un, ceux qui avaient trahi Malaka commencèrent à tomber, comme elle l'avait prévenu dans son dernier souffle. Tout commença avec le juge du village, celui-là même qui avait déclaré le vieux Jamako coupable sans preuve. Il avait ri ce jour-là au tribunal, fier de son pouvoir. Mais une nuit, alors qu'il dormait avec une igname grillée dans la bouche, il commença à s'étouffer. Personne ne l'entendit se débattre. Au matin, il avait froid. Ses yeux étaient ouverts, exorbités par la peur, comme s'il avait vu quelque chose, quelqu'un avant de mourir. Suivant arriva le garde qui avait traîné Malik enchaîné jusqu'à la hutte du chef Kinda. Fort, fier et cruel. Un après-midi, il partit dans les champs. Des heures passèrent. Puis une journée entière. Les chercheurs ne trouvèrent que sa chemise déchirée et une traînée d'herbe. Son corps ne fut jamais retrouvé. Certains racontèrent qu'il avait été englouti par la terre. D'autres murmurèrent qu'il avait été emporté par l'esprit de Malika. Puis l'aîné qui avait refusé d'aider Malika lorsqu'elle implorait sa clémence. Lui aussi connut une fin étrange. Son corps fut retrouvé pendu à l'envers à la porte du village, comme s'il avait été déposé là délibérément, le visage déformé par la terreur, la bouche grande ouverte dans un cri silencieux. Le village n'organisa pas de funérailles. Personne ne réclama même son corps. La peur s'empara de Nuro comme jamais auparavant. Mais le pire sort était réservé à Kabila. Elle, celle qui avait mis tout ce plan à exécution, commença à s'effondrer. Au début, ce ne furent que des frissons. Puis des voix dans la nuit, des murmures dans les recoins sombres de sa hutte, la voix de Malikika, l'appelant « Tu seras la dernière ». Ses cheveux commencèrent à tomber par touffes, laissant son cuir chevelu nu et à vif. Elle ne sortait plus à la lumière du jour. Elle cessa de manger. Ses yeux étaient écarquillés, rougis par les nuits blanches, toujours à la recherche de l'œil, comme si quelqu'un l'observait. Parce que quelqu'un l'observait. Et la vérité pesait lourd dans l'air. Malikika était peut-être morte, mais elle n'avait pas disparu. Pas encore. Lorsque Malikika rendit son dernier soupir, un lourd silence s'abattit sur le village. Les anciens se rassemblèrent, le visage sombre, s'apprêtant à lui fermer les yeux, un ultime acte de paix, croyait-il. 3 sages pressèrent doucement ses paupières, espérant apaiser son esprit agité. Mais malgré tous leurs efforts, ses yeux se rouvrirent, obstinés et inflexibles, comme s'ils gardaient des secrets que personne ne pouvait comprendre. Ils essayèrent encore et encore, mais en vain. Ses yeux refusaient de se fermer. Le cœur lourd, ils transportèrent le corps immobile de Malikika jusqu'au plus ancien quartier de Nurero, sous le vieil arbre-ange. Cet arbre était sacré, symbole d'unité et de force pour des générations. Ils l'enterrèrent là, espérant que les racines et la terre berceraient son esprit et lui apporteraient la paix. Mais à partir de ce jour, le village commença à changer. L'air près du ange devint froid et lourd. Les oiseaux, autrefois vifs et doux, cessèrent de chanter dans ses branches. Même les doux vents qui autrefois dansaient à travers Nurero hésitaient maintenant, murmurant autour de la tombe sans jamais la toucher. Le village semblait différent, inquiet, comme si l'esprit de Malikika persistait, agité et observateur. Nuit après nuit, les villageois recommencèrent à faire le même rêve. Ils voyaient le visage de Malikika, pâle et immobile, mais ses yeux grands ouverts, perçant l'obscurité. Elle n'était pas qu'un souvenir ou un fantôme. Elle était un avertissement, un rappel que justice n'avait pas été rendue. Ses yeux suivaient chacun de leurs mouvements, les tenant responsables des torts commis. La peur se répandit silencieusement à Nurero comme une ombre rampant sur les collines. Ceux qui avaient ri de son sort regardaient maintenant par-dessus leur épaule. Les mères serraient leurs enfants contre elles. Les hommes restaient éveillés plus longtemps, hantés par le regard d'une fille morte sans jamais fermer les yeux. L'histoire de Malikika n'était plus seulement une tragédie.
Elle était devenue une malédiction murmurée par les anciens, un secret connu de tous. Ses yeux, grands ouverts dans la mort, étaient le signe que son esprit était loin d'être éteint. Le village savait au fond de lui que ceux qui lui avaient fait du tort paieraient. Et ainsi, la vie à Nurero ralentit. Les récoltes diminuèrent. La joie s'estompa. Chaque ombre semblait cacher un avertissement, car les yeux de Malikika observaient sans cesse, sans jamais se fermer, attendant le jour où justice serait rendue. Un par un. Une semaine après l'enterrement de Malikika, le silence pesait sur Nurero comme un lourd manteau. Les villageois tentèrent de revenir à la normale, faisant semblant de ne pas sentir le poids de ses yeux. Mais quelque chose avait changé. Le chef Kinda fut le premier. Un matin, il sortit de sa hutte, les pieds ne touchant que le sol sec et ferme. Pourtant, comme tiré par des mains invisibles, il glissa. Son crâne heurta une pierre pointue. Le sang coula dans la terre. Lorsque son corps fut retrouvé, ses yeux avaient disparu, arrachés. Des corbeaux tournoyaient au-dessus, leurs plumes noires comme la culpabilité. Les murmures se répandirent rapidement. Malikika est maudite, disait-il. Elle veille. 3 nuits plus tard, la chèvre préférée de Kabila, celle qu'elle considérait comme la fierté de sa maison, poussa un cri si glacial qu'il glaça l'air. Les gens se précipitèrent dehors, pensant qu'un voleur était arrivé, mais ce qu'ils virent fut pire. La chèvre était en feu. Ni à cause d'une torche, ni à cause de la foudre. Juste des flammes jaillissant de son corps, illuminant la nuit sans raison. Kabila essaya de parler, mais aucun son ne sortit. Ses lèvres tremblèrent. Ses genoux cédèrent. Elle rampa à l'intérieur, les yeux écarquillés de peur. Ce matin-là, des enfants commencèrent à chuchoter dans les coins du village. Malikika veille, dit l'un d'eux. Elle voit tout, ajouta un autre point. Les anciens leur dirent de se taire, mais la peur s'était déjà répandue. Elle était dans les yeux des paysans, dans les mains des joueurs de tambour, dans le dos des mères protégeant leurs enfants. Personne ne voulait admettre ce qu'ils ressentaient. Les yeux de Malikika étaient encore ouverts, non seulement dans sa tombe, mais dans l'air, le ciel et leurs rêves. Tando, désormais silencieux et vide, trouva refuge dans son article. Il disparut des rues et ne réapparut qu'une seule fois, portant une statue en bois sculptée de mains tremblantes. C'était elle, Malikika. Ses yeux écarquillés, sculptés avec une telle netteté qu'il semblait vivant, observaient tous ceux qui passaient. Il plaça la statue devant l'arbre-ange. Personne n'osa la toucher. Cette nuit-là, aucun battement de tambour ne se fit entendre à Noro. Les anciens, nerveux et fatigués, se rassemblèrent et tentèrent de calmer les gens. Ils disaient « Oubliez ce qui s'est passé. Laissez le passé reposer. » Mais comment oublier les morts dont les yeux ne se sont jamais fermés? Comment ignorer les flammes sans feu, les morts sans raison et les enfants trop effrayés pour dormir? Le village savait ce que les anciens ne diraient pas. La malédiction de Malikika avait commencé, et elle ne s'arrêterait pas tant que justice ne serait pas faite. Un par un, ceux qui avaient trahi Malaka commencèrent à tomber, comme elle l'avait prévenu dans son dernier souffle. Tout commença avec le juge du village, celui-là même qui avait déclaré le vieux Jamako coupable sans preuve. Il avait ri ce jour-là au tribunal, fier de son pouvoir. Mais une nuit, alors qu'il dormait avec une igname grillée dans la bouche, il commença à s'étouffer. Personne ne l'entendit se débattre. Au matin, il avait froid. Ses yeux étaient ouverts, exorbités par la peur, comme s'il avait vu quelque chose, quelqu'un, avant de mourir. Suivant arriva le garde qui avait traîné Malik enchaîné jusqu'à la hutte du chef Kinda. Fort, fier et cruel. Un après-midi, il partit dans les champs. Des heures passèrent. Puis une journée entière. Les chercheurs ne trouvèrent que sa chemise déchirée et une traînée d'herbe. Son corps ne fut jamais retrouvé. Certains racontèrent qu'il avait été englouti par la terre. D'autres murmurèrent qu'il avait été emporté par l'esprit de Malika. Puis l'aîné qui avait refusé d'aider Malika lorsqu'elle implorait sa clémence. Lui aussi connut une fin étrange. Son corps fut retrouvé pendu à l'envers à la porte du village, comme s'il avait été déposé là délibérément, le visage déformé par la terreur, la bouche grande ouverte dans un cri silencieux. Le village n'organisa pas de funérailles. Personne ne réclama même son corps. La peur s'empara de Nuro comme jamais auparavant. Mais le pire sort était réservé à Kabila. Elle, celle qui avait mis tout ce plan à exécution, commença à s'effondrer. Au début, ce ne furent que des frissons. Puis des voix dans la nuit, des murmures dans les recoins sombres de sa hutte, la voix de Malikika, l'appelant « Tu seras la dernière ».
Ses cheveux commencèrent à tomber par touffes, laissant son cuir chevelu nu et à vif. Elle ne sortait plus à la lumière du jour. Elle cessa de manger. Ses yeux étaient écarquillés, rougis par les nuits blanches, toujours à la recherche de l'œil, comme si quelqu'un l'observait. Parce que quelqu'un l'observait. Elle essaya tout pour échapper au cauchemar. Elle versa du sel à sa porte, brûla de la sauge. Elle implora même le pardon des esprits. Mais les murmures ne firent que s'amplifier. Chaque nuit, il se rapprochait. Bientôt, bientôt. Dans sa folie ultime, elle décida de détruire le seul lieu lié à la malédiction de Malikika, l'arbre-ange. Elle s'enveloppa d'un manteau sombre et rampa vers lui, une torche à la main. Elle était à mi-chemin, la flamme dansant dans ses bras, lorsque le ciel se fendit avec un grondement. Un éclair, brillant et violent, frappa le sol juste devant ses pieds. Elle tomba en arrière en hurlant, la torche lui échappant des mains. Tando s'agenouilla et murmura doucement, la voix tremblante. « Malikika, tu n'es pas née pour maudire qui que ce soit. Tu es née pour sourire, pour aimer, pour danser sous la pluie. Ils t'ont transformée en ce que tu n'étais pas censé être. Tu es devenue la punition de leur mal. Mais tu n'as jamais choisi. » Il tendit un bouquet de lys blanc frais et le déposa délicatement sur la tombe. C'étaient ses préférés. Il se souvint qu'elle en portait un derrière l'oreille, toujours pleine de joie avant que la tempête ne lui arrache la vie. Les villageois, réveillés par le tonnerre, accoururent. Ils la trouvèrent tremblante, couverte de boue, les yeux fixés sur la statue de Malikika qui se dressait encore près de l'arbre. Les yeux de bois de la statue brillaient à la lueur de l'orage silencieux, écarquillés et emplis de jugement. Kabila essaya de parler, mais aucun mot ne sortit. Sa bouche s'ouvrit, mais seul un halètement s'échappa. Elle rampa en arrière, s'éloignant de l'arbre, loin des yeux. Mais c'était trop tard. La malédiction était toujours présente. Et les yeux de Malikika. Il la regardait toujours point sous la pâle lumière de la pleine lune. Tando se dirigea vers le vieil arbre-ange. C'était le silence. Trop silencieux. Le genre de silence qui enveloppe l'âme. Il se tenait là, les yeux fixés sur la terre qui contenait le corps de Malikika. Tant de nuits s'étaient écoulées depuis son enterrement. Pourtant, il avait toujours l'impression qu'elle venait de partir. La douleur dans son cœur ne s'estompait pas. Mais cette nuit-là était différente. Cette nuit-là, il n'était pas venu avec colère, mais avec vérité. Tando s'agenouilla et murmura doucement, la voix tremblante. « Malikika, tu n'es pas née pour maudire qui que ce soit. Tu es née pour sourire, pour aimer, pour danser sous la pluie. Ils t'ont transformée en ce que tu n'étais pas censé être. Tu es devenue la punition de leur mal. Mais tu n'as jamais choisi. » Il tendit un bouquet de lys blanc frais et le déposa délicatement sur la tombe. C'étaient ses préférés. Il se souvint qu'elle en portait un derrière l'oreille, toujours pleine de joie avant que la tempête ne lui arrache la vie. Cette nuit-là, pour la première fois depuis des semaines, Tando dormit profondément. Dans son rêve, Malikika apparut à lui. Elle ne souffrait pas. Elle n'était pas en colère. Elle se tenait sous un arbre, vêtue d'une robe blanche, souriant doucement. Ses yeux qui brûlaient autrefois de fureur étaient enfin fermés. Apaisés. Libres. Lorsque Tando se réveilla le lendemain matin, il ouvrit sa fenêtre et marqua une pause. Pour la première fois depuis des jours, il entendit les oiseaux chanter. Le vent dansa à nouveau dans les arbres. L'air semblait plus léger, comme si une lourde couverture avait enfin été soulevée du village de Noro. Les gens sortirent de chez eux, clignant des yeux sous l'éclat du soleil. Les enfants rirent. Les fleurs se balançaient au vent. C'était comme si la malédiction s'était dissipée, comme si Malikika avait enfin trouvé le repos. Mais pas pour Kabila. Alors que le village fleurissait, on la retrouva rampant près de la berge. Ses vêtements étaient déchirés, son corps couvert de terre. Ses cheveux avaient disparu. Ses mains étaient meurtries. Et elle marmonnait le même nom encore et encore. Malikika. Malika. La femme qui marchait autrefois fièrement, qui tenait l'or d'une main et le pouvoir de l'autre, n'était plus que l'ombre d'elle-même. Sa richesse avait disparu. Ses terres avaient été confisquées. Ses serviteurs avaient fui. Et pire encore, ses yeux étaient grands ouverts, mais elle ne voyait rien. Elle était aveugle. On la regardait, non pas avec pitié, mais avec peur. Certains disaient que c'était la justice. D'autres disaient que c'était la touche finale de l'esprit de Malikika. Kabila ne parlait plus clairement. Elle ne se souvenait plus qui elle était. Il ne restait que sa voix brisée,
murmurant un nom qu'elle ne pourrait jamais oublier. Et ainsi la malédiction prit fin. Ni dans le feu, ni dans le sang, mais dans la vérité. Une vérité exprimée par l'amour. Une vérité qui apaisait une âme tourmentée et détruisait celui qui la faisait souffrir. Malika Otima mourut les yeux grands ouverts. Non pas de haine, mais d'un profond besoin de vérité. Elle n'est pas morte pour maudire qui que ce soit. Elle n'est pas morte pour effrayer le village. Elle est morte parce que ceux qui l'entouraient lui ont tourné le dos quand elle avait le plus besoin d'eux. Et ainsi, ses yeux sont restés ouverts. Non pas pour hanter, mais pour assister à ce qui allait suivre. Elle n'est pas ressuscitée. Elle n'est pas revenue pour brûler des maisons ou hurler dans la nuit. Malikika n'a jamais cherché à se venger. Tout ce qu'elle a toujours voulu, c'était la justice. Pour elle-même. Pour Jamako. Pour chaque innocent écrasé par le mensonge. Et dans la mort, elle est devenue plus puissante que la colère. Elle est devenue la gardienne silencieuse de Noro, une gardienne de la vérité. Le village n'a jamais oublié ce qui s'était passé. Il ne pouvait pas. Même le vent murmurait son nom, et les arbres semblaient se pencher lorsqu'on racontait les histoires de Malikika. Les enfants ont grandi en entendant parler de ses grands yeux fixes comme s'ils regardaient droit au cœur. Les anciens leur disaient « Ne dites que la vérité sous l'arbre ange, car Malikika écoute ».